de travail. Machine de travail. Ancora una giornata di allenamento. One more day training. Tua salute, ta santé, tua salute. Devi prendere in mano, tu dois la prendre en main. Tem que pegar, tem que vamos. Let's go. Vamos. Un seul mot. Continue. Una parola. Continuare. Uma palavra. Continuare. Vamos. Mentale. Mentale. Mentale.